الله أكبر، الله أكبر. من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Гьанир руччабиги ругелъулха къаси, гьадинан гӀемер данде лъугьарелъул руччаби, цо бакӀалда бихьиналги руго. Цинги дица МухӀаммад ГӀарифида дандбана, щибдай бицун лъикӀин абун. Цинги гьас дида ракӀалда щвезабуна, хӀакъикъаталда дидаго кӀочон тун букӀараб жо. ГьабсагӀат мисалалъе, хириял диналъул вацалги яцалги, хасгоха. Нилъеда тӀадал жал нилъеда лъазе ккола. Нилъ куфруялде унел жалги нилъеда лъазе ккола. Нилъеда тӀадал жал ккола, хасгоха Аллагьас Къуръаналда прямым текстом абулаго гӀурусацаха. Цинги гьал баянал рагӀабазалъун нилъеда тӀад къалеб жо, нилъеда амру гьабулеб жо ккола бищунго тӀадаб жо. Цинги гьеб жоялде нилъеца инкар ккунани, гьеб Къуръаналда бугеб жоялде инкар ккунани, нилъ куфруялдеги уна. Куфруялде араб мехалъ, капурлъараб мехалъ, нилъер цебехун гьабурабщинаб лъикӀ гӀамалги бухӀула. Квеша гӀамал хутӀун. Гьеб нилъее къваригӀун гьечӀелъулха, гьелъ дица кантӀизарулел руго цо гьадинаб жоялде. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, прямой тексталдалъун руччабаздехун амруги гьабун, «Ва ла юбдина зинатагьунна илла ма загьара мингьа», – ин абунха. Жодоца жодор берцинлъи загьир гьабугейин абе, жиндасан загьирлъараб бакӀ хутӀун. Ай, гъоб загьирлъараб бакӀ хутӀун абун тафсир гьабулеб буго чӀахӀиял гӀалим. Авал лицагиха, гьумералъ вала гьаб гургинлъиги, кӀиябго кверги, гьаб рищалдаса цебехун кисть, кисть рукиха. Гьагъаб кӀиябго жо хутӀун, хутӀарабщинаб бакӀ бахчейин Къуръаналда прямой къагӀидаялъ Аллагьас абулеб буго руччабазда. КинагӀаги цоги бакӀалдасан гӀалимзабаца амру гьабун, цогидаб Аллагьас амру гьабулеб буго гьеб жоха. Гьанже мисалалъе цо чӀужугӀаданалъ абунани, эй, гьеб гьединан ретӀизе кколаро, ин абунха. Бахчизе кколаро, ин абунани, капурлъанаха чӀужугӀадан. Гьединго бихьинчияс абунани, гьединанищ гьеб ретӀизе кколебин абунха. Гьединан ретӀизе кколаро, бахчизе кколаро, ин абуни, гьев чиги капурлъанаха. Гьел цинги кутакалда осторожно рукӀине ккола гьениб. Гьанже руччаби хинлъулеб буго заманги. Ихги бачӀана, цинги рииги бачӀине буго. Цинги бихьинал нужедехунгиха, руччаби риччарихъан тоге. Руччабазехунги буго, вореха, гьаб багӀари гьадингоси жо буго, 35-ги, 40-ги градус, 1000 градусал данде ккун. Гьадингоси жо буго. Кьун буго гӀемер хӀинкъаби кьун руго Къуръаналдаги, хӀадисаздаги, жодоца бихьинал соблазнять гьарун хьвадулел руччабазе. ХӀакъикъаталда соблазнять гьарулел руго. Гьанже, мисалалъе, дица гьаб жо дирго руччабазда абулареб жо гуро дица гьабха. Къарабги ретӀуге, гъол капроновый колготки буго бищунго дир ццин бахъулеб жо. Гьелдаса ццин бахъулеб жо гьечӀо дир. Гьебгиха, гьаб руччабазда ккола, нужеда ккола 20 денги ретӀун рахъула къватӀире. РетӀарагӀаги гъол, ретӀичӀагӀаги гъол. Бахчизе ккелари гьан къватӀиб зерхулеб жо, гъоб жо ретӀараб жо ищ кколеб? Цинги, гьебги кидаго гьалеха, чӀужу ячарас нахъе дир бугеб рагъ буго гьеб жо тӀасан. Гьанже цогидас бицани гурого, цогидас бицараб жо къабул гьабуни гурого, дун рокъоса чилъдалха дир бицунеб жо дагьа гурого къабул гьабуларо. Гьанже нужеца къабул гьабилан хьулада бицунеб жо буго. Бахчизе кколелъулха. Мисалалъе, бихьинаца ретӀун букӀуна гӀатӀидаб тӀажуха. Руччабаца цинги накадо щвезегӀан ретӀелгун, гъоба гъоркьехун цинги капроновги ретӀун хьвади кин букӀуни, гъоб жо хӀакъикъаталда черхалъул гъоб сурат загьир гьаби кколарищ гьеб жо? Черхалъул сурат загьир гьабизе гьукъун бугелъулха гьеб жо исламияб ретӀун-къай гуро. Дица гьединго оправдать гьаруларо, тӀад къара жоги ретӀун, полностью черх бахчарай, ин абун ракӀалда кколей чӀужугӀадангиха. Гьебги мекъи буго. Гьединго цинги кьунсруги ретӀун, цинги берцинаб махӀалги гьарун, макияжалги гьарун, къватӀир рахъулей гӀаданги гьебги бусурбан чӀужугӀаданалъул йикӀа-яхъин гуроха гьеб жо. Гьеб кинабниги жоялъ хӀинкъизе ккола. Цогидав чиясул жиндехун бер балагьизе гьабулеб, цогидав чи жиндехун вуссине гьавулебщинаб жо хӀарамаб буго. Гьанже гьаниб дуниялалдаго, мисалалъе, Аллагьасе цо чиясе лъикӀлъи гьабизе бокьидал, дуниялалдаго гӀакъуба гьабилин абун бугелъулха хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГьечӀищха? Аллагьасе цо чиясе лъикӀлъи гьабизе бокьанани, дуниялалдаго гӀакъуба кьела гьабураб мунагьалъухъ. БокьичӀонани лъикӀлъи гьабизе, квешлъи бокьанани, дова къиямасеб къоялъ бецӀизе тела. Гьанже, мисалалъе, рахъун рачӀуна, мисалалъе, руччаби, жодор бохду унтун ругилайин абун. Жодор щибалиго цинги рак унти ккун бугила. Гьамха. Гъоб кинабниги жо Аллагьас битӀула тӀаде, гъоб мунагь чуризе. Мисалалъе, бохдуги зегьер гьарун къватӀиеги унха, мисалалъе, дица абухъе, тӀад ретӀун бугилан ккезе ккараб, гьезеги гьечӀеб тӀадха, капрон букӀа, цогидаб букӀа. Гьанже гъол бохдул унти Аллагьас тӀаде битӀилари, гъол бохдул рихьун ругелъулха чанги анцӀ-анцӀ чиясда. ГьечӀищ, гъосул рекӀелъе батӀияб чорокаб хиял ккун бугелъулха. ГьечӀищ, гъосинги гъоб хиял ккун хутӀуларелъулха, гъоб хиял гъов вачун вугелъулха цоги хӀарам жоялде. Вачун гьечӀищ? Гьанже гъой гӀаданалъ гъо жо бецӀичӀого танани, гъолъие жиндие квеш букӀинари къиямасеб къоялъ бецӀизе танани. Гьединаб жо букӀуна. Цинги керенги, габурги, цогидаб жоги загьирги гьабун, гьеб мехалъ цинги цогида-цогидал батӀи-батӀиял унтаби гьечӀищха кколел. Цинги гьеб жо буго лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда руччабаца вореха цӀуне балагье, цинги шаргӀ щиб жо бугебали, ислам щиб жо бугали, гьелда куце гьитӀинаб мехалъ нахъе ясалги, бихьиназехунги бугеб хитӀаб буго абха. Ясал 7 сон бараб мехалъ, тӀад ретӀизе гьабе букӀине кколеб исламияб ретӀел. Джинсави тӀажуги ретӀун, тӀадехун футболкабиги ретӀун ясал тоге. Гьеб буго бихьиназул ретӀелалда ругьунлъи. Тоге. Цо ниж доре Кувейталде ун рукӀана цо повышениялъ. Кувейталда цо профессорас бицунеб буго нижеда, гьаб шаргӀияб рахъалъул профессорхо. Жиндихъе цо чӀужугӀаданалъ ахӀун бачӀун бугила, ахӀун бачӀанила гӀодулагунха, жиндир ясалъ хӀижаб къала гьечӀила. Багъулъунги йигила гьай, хӀижаб къазе отказ гьабулеб бугила ясалъ. Щибила дуца жинда абилеб? Гьас абулеб буго, жинца абунила гъода, мун дихъе ячӀине кколин гьеб суал кьезе. АскӀой ячӀун гурого жаваб кьезе кӀоларин жинда. Гьас абулеб буго, вагь, кин кӀолареб, гьадинан телефоналъ бегьуларищ кьезе жаваб? Бегьуларила, мун аскӀой ячӀине кколила. Нахъеги абулеб буго, гьалъ бегьулелъун батани кьела жинда жаваб. Кьеларила, мун аскӀов ячӀараб мехалъ, жинца дуе цо лъикӀаб тӀил хӀадурун бугила мун юхизе лъикӀаб хӀалалъ. Вагь, мун щиб бицунев чи мун, цинги ццин бахъун кӀалъаращхъай? Ва мун ккейила йикӀар гьанчилъизегӀан, яс балугълъизегӀан цинги, букӀине кколеб исламияб ретӀун-къайги тӀад ретӀичӀогон, гьанчи ищила дуе къваригӀун бугеб тӀад ретӀизе, балугълъараб мехалъ? БукӀунареб жо бугила гьеб. Гьелцинги дица гьабсагӀат уже гӀел, мисалалъе, цо кӀодолъарал сонал рарал руччабаздехун оправдать гьабулеб жо гуро дица. Гъозги абизе бегьиларищха, нижги куцун рукӀинчӀоха исламалда, гьанже захӀмалъулеб бугоин абун. ЗахӀмалъулеб букӀиналъе бицулеб буго, къиямасеб къоялъ букӀине бугеб, гьаниб дуниялалдаго букӀине бугебги. ХӀакъикъаталда гӀазаб-гӀакъуба кьезе буго цинги, гъодинан гурого мунагь чуруларелъулха, гъобги мунагь лъунилъидалха бихьула гьечӀеб, тавбуги гьабула гьечӀо гъодаса. Гьадинан йикӀине, бищунго ракӀ беккизабулеб жо лъалеб щиб жо? Мисалалъ абураб мехалъ, мисалалъ, руччабаз дицаго абураб мехалъ, дирго чӀужуялда. Дуца берцинго ретӀа-къазе ккола гьадинаб, цин гӀатӀида гордеги ретӀизе ккола абун. Дов пуланав цо чиясул дов чӀужуялъ щайлаха, цохӀо мунищила вугев гьанив, гьаб жо гьабейин абулев чи. Цогидаса щайила гьабуларе гьеб? Ягъари, нуж цо хабалъищ лъезе ругел? Руччаби, цоги бихьиналгиха, бихьинацаги абизе рекъоларо гьединаб жо. Дос щайха гьабулареб? Мисал, дица абулеб гьечӀониги цо жо шаргӀалъул. Нужеца абизе рекъоларо, дуца гьабула гьечӀогури, дица щай гьабизе кколеб? Щайгурелъул щивав чияс жинди-жиндирго мунагьазул кьезе буго жаваб. Аллагьас Къуръаналдаги абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم، لا تزر وازرة وزر أخرى». Цо чияс цоги чияс мунагь мугъзада барччизе гьечӀо къиямасеб къоялъ. Жинди-жиндир мунагьалъухъ кьезе буго щивав чияс жаваб. Цогидазухъ балагьуге. ШаргӀалда Аллагьас тӀадкъаралги лъай, гьелда нахъги рилълъа. Цинги бихьиналги, нужеда бараб бугелъулха гӀемерисеб, нужеца абулеб бугони руччабазда, хотя бы на процентов 60 гӀаги гӀенеккичӀого рукӀунаро руччаби. Нужеца абизе ккола, гьеб кӀазги берцин къай, гьел бохдулги рахче, гьеб тӀадкъараб жоги ретӀуге. Цинги ретӀанани, гьабунани, пулана жоги гьабила, пулана гӀакъубаги гьабила. Абизе ккола. АбичӀони щиб букӀунеб? Дайюсаллъун рукӀунаха. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дайюс алжаналде лъугьунаро. Гьесда гьикъун, щив чи гьев дайюс? Дайюс вуго жиндир агьлу-хъизаналда шаргӀалда данде кколареб жоги бихьун, вуцӀцӀун чӀолев чи. Гьаб тӀажуялда карат лъугьизегӀан, тӀажу багьизегӀан, мажгиталдеги хьваданиги, нодо багьизегӀан суждаби гьарунаниги, гьев чи алжаналде лъугьинехъин гьечӀоха. ЧӀужуялдаги, эбелалдаги, ясалдаги, яцалдаги абулеб гьечӀони, йо, дуца бахчизе ккола гьеб шаргӀалда, бихьиназ цее яхъине бегьуларо мун гьединан. Валагьеха, къватӀир раха радал къад заманалъ. Щиб букӀине бугеб? Валлагьи, бажарулеб хӀал гьечӀоха руччабазул. Вореха, вореха, Аллагьасул амру буго, прямой амру, цӀунизе хӀаракат бахъе. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего, бихьиназеги. Цинги чӀужугӀаданалъ жужахӀалде жани цадахъ рачула ункъо чи. Эмен, вац, вас, бетӀеранчи. Ункъо чи вачула жужахӀалде чӀужугӀаданалъ. Кида гъоб? Бихьинчияс нахъ-нахъ тӀатӀадвуссун абулеб гьечӀони, йо, гьедин бегьуларо, йо, гьадинан ретӀизе ккола, йо, гьаб жо хӀарамаб буго. Абулеб гьечӀонани цадахъ рачула. Абе, лъазе гьаби руччабаз, гьале, овал лица, кисти рук, къватӀиб баккизе бегьулеб жо. ТӀокӀаб жо бегьуларо шаргӀалъ къватӀиб баккизе посторонний чиясда цеве. Посторонний чияс гьоркьов вацгӀалги уна. ВацгӀал вуго посторонний. Щайгурелъул вацгӀалас яцгӀал ячизе бегьула шаргӀалда. ЦӀуне гьеб жо, хириял диналъул вацалги яцалги, цӀуне. Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъер мунагьалги чураги церехун арал. Цинги Аллагьас амруялда нахърилълъине тавфикъ кьеги. АлхӀамдулиллагь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.